Максим Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка дойду бастыҥ эдэр математиктара муһуннулар. Ол курдук бүгүҥҥэттэн математикаҕа студеннар бүтүн Россиятааҕы олимпиадаларын түмүктүүр түһүмэҕэ саҕаланна. Бэлиэтик булуохха тэрээһин Лаврентьев ааҕыылара научнай конференция иитинэн ыытыллар. Сиһилии Екатерина Аммосова. Тобуллаҕас толкуй, мындыр өй итиэннэ дьаныардаах дьарык. Бу Бүтүн Россиятааҕы математика олимпиадатын түмүктүүр түһүмэҕэ. Өй-билии түһүлгэтэ быйыл Саха сирин университетыгар иккис сылын ыытыллар. Онлайн текстын бэлэмнээтибит. Ол аата буоллаҕына биһиги олимпиадабытыгар хадааччыларыгар атын университеттар эмиэ кытыннылар. Математика олимпиадатыгар дойду 11 үрдүк үөрэҕин кыһатыттан 90 студент сүүмэрдэнэн талыллан кэлбит. Эта олимпиада я воспринимаю как оценку проделанной работы. То есть, если я все время занимаю выше и выше места в олимпиадах, значит, я развиваюсь. Если же нет, значит, нужно поднажать. Олимпиада сэттэ сорудахтаах. Дьону студеннар түөрт чаас иһигэр тобулан суоттаан таһаардылар. Дьайыылар, задачалар төһөнөн уустуктар да, соччонон өссө ордук интэриэһинэй диэн этэр Василиса Рудых. Былырыҥҥы Олимпиада түмүгүнэн биһиги Хабаровскайга барбыт. Үс оҕо буолан команда. Онно эмиэ манна буолар курдук эмиэ Всероссийская студенческая олимпиада буолар сыл аайы. Онтон ааспыт сылга иккис миэстэни ылбыт Тимофей Семенов Иркутскайтан сылдьар. Эдэр киһи икки-үс ый инниттэн анаан дьарыктаммыт, бэлэмнэммит. Я интересуюсь анализом данных, и там требуется очень много математики. Так что все знания, которые проверяются на этой Олимпиаде, они, в общем-то, находят применение в реальной жизни. Бүтүн Россиятааҕы математика олимпиадата Лаврентьев ааҕыылара научнай конференция иитинэн ыытыллар. Ол иһин студеннар өссө чинчийиилэрин, дакылааттарын билиһиннэрэллэр. Үчүгэй үлэлэри талан биһиги сборникка таһаарабыт. Лаврентьевское чтение сборнигын Ол сборнига электроннай. Дойду эдэр кэскиллээх ыччатын түмпүт тэрээһин түмүгэ сарсын биллиэҕэ. Бастаабыт студеҥҥа 60 тыһыынча туттарыллыаҕа уонна норуоттар икки ардыларынааҕы математика олимпиадатыгар кыттар кыахтаныаҕа. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Саха телевидениетэ, Чекускай.